Тахана хьахо лууш верг мила ву аьлча, оха махкана Дала ша бахьана долуш паргӀато а йина, ша бахьана долуш бусулба нахана аьтто а бина волуш волу, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа ву. Ахьмад-Хьаьжа вевзаш волу дуккха а хан яра суна. ТӀаккха со доьшуш волуш, тӀаккха Суьйре-махкахь а волуш, вевзина вара суна Ахьмад-Хьаьжа. Дала декъала войла иза. Цунах лаьцна ала дукха ду, ала хӀума цунах лаьцна дуккха а дийца ду, хӀунда аьлча дуьнен чохь вехаш волу заман чохь, тӀаккха цхьана къамел дар, гар нисделча, эгаш долу хӀуманашка хьаьжча, дуккха а дийца хӀума ду. Цхьа хӀума ала лаьа суна цунах лаьцна. Ахьмад-Хьаьжа яхь йолуш стаг вара чӀогӀа. Яхь йолуш стаг вара иза, яхь хилар бохуш дерг иза вай дайа чӀогӀа лерам бина, сий дина хӀума ду иза, дино лакхарчу даржехьа, барамехьа лоруш хӀума ду иза. ТӀаккха лакхарчу барамехь хӀунда лоруш ду дино иза? Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا إيمان لمن لا غيرة له». Иман кхочуш дац хьуна, иман дина волчу стеган иман кхочуш дац хьуна, яхь йоцуш хилча, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яхь йоцуш воцучунна, яхь йоцуш волчунна иман кхочуш хила дац, кхочуш хуьлуш дац, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иман кхочуш хуьлуш ца хилча, яхь ца хилча, оцо хоуьйтуш дерг хӀун ду аьлча, бусулба нахагахьа хила дезаш долу, иман дузуш долу хӀума ду иза. Цуьнгахь дош дара иза. ХӀунда аьлча вай дайша олуш цхьа кица хилла, гӀайгӀа хьан ю, гӀайгӀа хьан яц аьлча, олуш цунна луш жоп хилла вай наха, вай дайша. Яхь йолчунна гӀайгӀа а ю, яхь йоцчунна гӀайгӀа а яц олуш хилла. Ткъа и муха хьал ду аьлча, шен махкана а, шен дина а, шен къоман а, шен нехан а, тӀаккха бусулба динехь болуш болчу нехан а гӀайгӀа хир яц, яхь ца хилча. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иман кхочуш дац, яхь ца хилча аьлча, яхь хила езаш хилар гойту цо, тӀаккха шен махкана дог лозуш волчу стаге бен ма гӀайгӀа хир яц ша вехаш волчу меттигехь. ТӀаккха цуьнан царний хоттаделла, ала лаьа суна иштта цхьа хӀума, шена хьалха болх нисбелча, тӀаккха сихо езаш долчу хӀумангахь, тӀаьхьа тӀейогӀу заман чохь муха дара те бохуш ойла а ца еш, хьагина долчу хьолехьа, шен тӀехӀоттаделлачу хьолехьа, ша нисбевллинехьа, ша дешна Ӏеламстаг хиларх терра, Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар шена девзаш хила долу дела, Элчано аьлларг шена хууш долу дела, шен хьалха ши болх нисбелча, цхьаъ нах кӀелхьарбахар, нахана гӀо дар, нахана динехь долчу хӀуманна тӀехь аьтту бар агӀо я, важа агӀо, тӀом боьдуш йолу зама яра иза, тӀом болабелла зама яра иза. Делахь тӀом болу агӀо хьаьжча, керста нахаца долу агӀо юкъаметтиг хьаьжча, и агӀо лаца еза те, и хӀун, муха агӀо лаца еза те аьлла, шен хьалха шен харжам боьжча, хаьржинарг шен махкана, шен къомана, шен динна маслахьат долуш долу хаьржина цо, шен хӀара тӀом болабелла заман чохь. Цунна хьалха дерг дийца дукха деха хир долу дела, и хьалха ца до ас. Цундела маслахьат долу хӀума уггар хьалха и хаьржина цо. И цо хаьржина болу и некъ Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, харжаш ма-хиллара хаьржина некъ бу иза, хӀунда аьлча Элчанах дийцина ду, Ӏайшат, Дела реза хила цунна, Уммул муъминин, иман диллинчу нехан нана ю иза, Элчан хӀусамнана ю иза, Абу-Бакар йоӀ ю иза. Дела реза хила цунна, цо аьлла: «ما خير نبي صلى الله عليه وسلم في أمرين إلا اختار منهما الأيسر، أو إلا اختار أيسرهما», аьлла. ТӀаккха кхечу хьадисехь. ТӀаккха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха ши болх нисбелла ма бацара, цкъа а нислуш ма бацара, цо оцу шина балхаха маслахьате дерг бен хаьржина бен. Бусулба нахана, бусулба динна, тӀаккха маслахьатехь долуш уггар цунна гӀолехь долу агӀо бен ма хаьржина ца хилла аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха тахана Элчан хьалха ши болх нисбелча харжа безаш, Элчано маслахьате дерг хаьржина хилча, тӀаккха бусулба нахана, бусулба динна, иштта цунах терра Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано деш ма-хиллара, вай динехь долу агӀо толош, иштта вай махкана маслахьат долуш хӀума хаьржина Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла иза. ТӀаккха тахана кхин цхьа хӀума ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шен хьалха ши болх нисбелча, оцу шина балхах цхьаъ къизал хилча, цхьаъ шагал хилча, важерг кӀеда-марзал хилча, аттал хилча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къа латош мел доцу аттал агӀо хоржуш хилла аьлла оцу хьолехь. ТӀаккха тахана иштта вайн тӀееана йолу заман чохь, хӀара тӀом болуш, хӀара кхерам болуш, хӀара берриге хӀара бала бусулба нах вай махкахь болуш болчара Ӏовш болийна заман чохь, и шен хьалха ши болх нисбелча, къизалла а, атталла а, кӀеда-марзалла а хьаьжча, Дала декъал войла, гӀазот Дала къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжас хаьржинарг кӀеда-мазалла яра, къизалла ца хоржуш. Цундела и цо хаьржина некъ Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, некъехь некъ бу иза. Иштта вай дай кица ларвеш хилла некъ бу иза, хӀунда аьлча махкахь шен нехан, къоман, бусалба динан гӀайгӀа хир бац яхь йоцчунна. Иштта яхь йолуш, къонах а волуш, бусалба а волуш, вай ваша вара-кх иза. Дала декъал войла иза, Дала гӀазот къобалдойла весхошна шен къинхетамца.